quality products from Punjas Biscuit. Na talanoa sa na veiwali na veisamai kei na veidredrevaki, ia ua kei na nodaru gauna ni veidredrevaki ena veibogi kece sara mai na Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Me vaka ni bogi tu ni Moniti, e gauna tu ni nodaru veidredrevaki ena veivanua kece sara ka oni dola wale si voli mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani na bogi vinaka ni vinaka vakalevu na kena digitaki mai na yau vorotaki na botiboti. Rogoca qo. Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuits, na nomuni itokani dau ni veiqaravi sa mudigitaki, na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na wekada. Au ni sema tu mai na yau ni nodaru talanoa sa veiwali ni veisamai kei na veidredrevaki. Na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na wekada ka oni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tu yani vei Tai Paul, bula vinaka. Bula vinaka Tai Paul, na sema tu mai na loma ni draiva ni GI 544. Veivakaleleci voli qo kai Nakasi. Na sara vakalevu na qaravi tavi, vakanuinui vinaka tu yani Tai Paul ena lori na Taba ni Vono. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci vei ira na wekada mai Nakasi ena bogi vinaka edaidai, e. Na vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada ka oni sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei kemuni kece na luve i Viti ka oni dau vata voli qori mai vanua tani. Sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM ena yaua ni nodaru veidredrevaki, veiwali, veisamai kei na talanoa lasa ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina. Vei El Ramodrau, bula vinaka, bula vinaka. Vata kina vei Alfana Mahmod, bula mai Melbourne, vei Afraz and Risha, bula vinaka. Vakabula tiko yani vei Tubuna Kacikilagi, talofa lava. Pago Pago American Samoa, talofa lava Tubuna Kacikilagi, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Vei kemuni kece tale ga na wekada ka oni dau vata voli qori mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi, na yaua ni nodaru veidredrevaki, me vaka ni sa vula i gunugunu toka. Kila dua tu ga na talanoa me talanoataki tu yani vei kedaru me daru bau veidredrevaki toka kina, veiwali toka kina. Mai cava toka e dua na siga ni qaravi tavi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada oni gole cakacaka. So beka ra dadabe tiko qoka, so beka ra sema tiko qoka ena veivale ni cakacaka. Vei kemuni tale ga na wekada ka oni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni so se yaqona. So se yaqona toka se smack juice tiko. Se drau veiwadravi tu ga kei nomu itokani. Drau sa vakasamataka toka me cava drau cakava ena bogi nikua. E, drau vakasama vakatotolo. Tiseba, na vula o Tiseba na gauna ga ni vakasama vakatotolo. Vei kemuni liga ni cakacaka, bula vinaka. Vata kei na vei Dima Cokanawai, Matanisiga Rua. Bula vinaka marama tau, na nomi ga na sere vei keitou i Nadroga, Navosa Technical Institute. Mai Cuvu Nadroga. Na vuvale na Matanisiga Rua, dou bula vinaka. Vei Tevita Rabosea, bula sia mai Vaturova ga qo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Vaturova, dou bula vinaka. Bula sia. Ia vei kemuni na veiwekani, sa na sega tale ni kedaru vakabalavu. Vakabula tu yani vei Eti Laite Seke, bula vinaka mai Nagado, mai Nadi, dou cola vina. Vata kina vei Tai Paul ena loma ni GI 544, bula vinaka. Vei Den Veikoso, bula mai Niusiladi ga qo, keitou sema tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na matailala ni Titilia Saumatua. Bula vinaka Titilia Saumatua, vei Laitia Tuivuna. Cola vina mai Keteni. Na Solo mai Ba, dou bula vinaka. Marama Tavata Mita Signa mai na vanua levu Switzerland, bula vinaka. Thank you, thank you very much. Tale kina vakabula tu yani vei Melia Serilumi, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua ena vuku ni golegole vakagade. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai kei El Ramodrau. Vakabula tu yani qo vei Lenny Grimm, sa dina. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai vei Tinai Tubuna na Makadre, bula vinaka mai Navunivi. Na Viti Levu mai Ra ga qo, ena Makadre family. Ena Iserevaki, dou bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua, sa na boti mada vei kedaru. Qo ka dua na italanoa kei noqu tavale qo, dua ga na kena italanoa noqu tavale. Qo ka na kena italanoa sara ga nona gole tu vakacakacaka vakaqasenivuli ena dua na koro mai Namosi. Gole voli o noqu tavale qo, gole tu lai cakacaka vakaqasenivuli. Ena gauna e gole tu kina o noqu tavale qo se bera toka ni vakawati. Gole sara tu ga o koya. Sa vinakata o koya na gauna gole i Namosi, na gauna sa gole mai kina na ilesilesi vakaqasenivuli. Sa mani nanuma o koya me na gole i Namosi o noqu tavale me sa na lai dau mai kina na watina. Ia, dau kaya vei noqu tavale na gauna se bera gole ki Namosi, qarauna o ratou qori kwaca na vatu qori. A mani gole o noqu tavale. Na gauna sa gole yani ki Namosi sa dede na balavu na qasenivuli voli Namosi. Sa ra kilai koya vinaka o ira na lewe ni lotu, ira na lewe ni koro, ira na itubutubu vei ira na gonevuli. Sa ra kila vinaka ni dua na qasenivuli dau mate na vosa. Dau mate o koya na vosa vei ira na gone, na vakaveivavulici, na soli vakasala vei ira na gone kei ira na tubutubu. Sa mani nanuma kina o o vatawa ni valenilotu Wesele mai na koro lai qasenivuli kina, me na sureti toka tavale qulu qo me na lai vosa tu vei ira na gone. Qo me vaka ni sa donumaka sara tu ga na sereki ni vuli, ra sereki yani ira na gone. Qai sa nanuma o vatawa ni valenilotu me sa na sureti o noqu tavale ko qasenivuli tiko qo, me sa na lai dua mada na nona vosa vei ira na gone ena vuku ni sereki ni vuli. Na gauna sa ra gole yani kina lai gunu yaqona, gunu yaqona tiko o noqu tavale vata kei na vatawa, rau gunu yaqona toka na kena bogi, sa dua na ka na levu ni nodrau veidredrevaki toka. Sa mani gauna tukuna yani kina o vatawa vei noqu tavale, sa kerekere me mataka na Siga Tabu. Na oti beka ga na se bera ni caka na vunau. Na dua na gauna na vinakata me na soli vei iko mo na lai dua mada na nomu vosa vei ira na gone. Me vaka ni sereki tu na vuli, vakasala tale ga vei ira na itubutubu dau ni veisusu, me ra nanamaki tiko na veika na yaco, me ra maroroi ira tiko, me yacova tale ni ra bulabula vinaka tu ga, me yacova tale ni tekivu na vuli, sega ni bera sara noqu tavale. O, kua ni leqa, kua ni leqa. O, na levu ni vosa mo qo sa mateni tiko noqu tavale na yaqona. Na levu ni vosa me na caka vei ira na gone qo, me ra na kila kina na vinaka ni sereki ni vuli. Vakalailai ga dabe tu ga o vatawa sa ia tale tiko yani o tavalequ. Kua ni leqa, kua ni leqa, au mataka na qai kila kina ira na gone qo na cava na veivakarautaki qo sa mateni tiko noqu tavale. Sa lakolako sara kena siga tarava. Siga Tabu qai mataka lailai. Io, noqu tavale na gone tiko voli mai kina mosi. Me vaka ni sega ni vakawati toka, qai dau lai sasamaki tiko vua dua na marama, dua na marama levulevu dau lai sasamaki tiko ena nona vale, ena nona, vaka me nona house girl toka. Qai dau gauna ga ni veisaumi, qai dau saumi koya tiko kina o noqu tavale. Ia, na veigauna kece me dau vakarau gole o noqu tavale me sa vakarau gone cauravou qo me na vakarau gole i koronivuli. Sa dau kaya tiko vei, vakamacalataka vei nona gone yalewa ko dau sasamaki na veika kece me caka. Qai donumaka sara na kena Siga Tabu ya, qai kerea koya vei o gone yalewa, sega ni dau cakacaka na Siga Tabu, qai kerea koya vei nona gone yalewa. Kerekere, iko na Siga Tabu qo, iko mo na mai sasamaki. Baleta o yau na lako tiko na lai dua na noqu vosa vakalotu vei ira na gone. Rogoca nona house girl ya. Ei, sa vinaka vakalevu, sa donu, au na lako ni cakacaka. Sa qai kila tu ga noqu tavale, sega, na house girl qo, sa qai sega tale tu ga ni kila koya ni Siga Tabu. Vinakata tale tu koya me vakaseni. Sa mani nanuma o cauravou, o house girl me lai sasamaki. Ia, o nona gone yalewa ko dau sasamaki, nanuma koya dau nona se bera ni tekivu sasamaki vaqo. Koya dau sisili rawa, dau sisili rawa. Sa qai tekivu sasamaki koya loma ni vale. Io, noqu tavale na kena bogi mataka lailai ni Siga Tabu ya, noka toka, noka. Nona noka to tavalequ qoka. Qai kidacala koya ni sa rorogo tiko na rorogo ni sasa, nona sa sasamaki tiko gone yalewa. Sasamaki tiko gone yalewa, qai kidacala mai noqu tavale, rai ni vaqo na kalokalo, na kalokalo loma ni vale. Sa voleka tale tu na veimama ni 9, qai tarai koya dua na tabana ni rere levu, qai cavodre vale sili. Io, vu ni marama, o koya na gone yalewa sasamaki tiko, tamani yalewa levu, na tamani yalewa levu. Na gauna ga a sisili oti toka kina, a biuta toka na nona torch lekaleka, a biuta sara toka vaqo i vale sili cake. Hang me liliga toka vaqo na ka ni katuba. Qai gauna e sili oti kina, qai guilecava o nona vu ni marama, o koya sasamaki tiko, me guilecava me dara, me kauta lesu tale mai tuba, se me maroroi na nona loma ni beki. O noqu tavale ko nona gutuwa toka ga i vale sili vakadua. Sisili toka, sega mada ga ni sisili me sovusovu, qo sa sili ga ko na sili vamaina ko dau tukutukuni tu. Sili, sili ga na koya, lako, lako, sa sega tale qai tara mo koya na gutuwa tu ga mo koya. Qai dre cala, qai sini dre tu mo koya na nona torch lekaleka ko e lili tu. Qai dre mo koya na torch e sini nona dau ni vu ni marama ni gone yalewa. Qai dre mo koya na torch qai gutuwa mo koya loma ni nona rumu. Ko nona gutugutuwa tu ga mai sa coba sara ga na koya na soluvataga. Ga mo koya na soluvataga sa qai nanuma o koya me coba na nona torch. Nona qai coba na torch vei kemuni na veiwekani. Qo sa coba tu na torch ni gone yalewa levulevu. Na ni gone na, ko na yalewa levu koya sasamaki tu na loma ni vale. Ko na qai coba ga vaqo, sini via kila koya ni gone coba kina na torch ya, e lako vata tale ga na kena qamuta na ka ni soluvataga. Sini via kila koya ni ka levu na torch. Sini via kila na sileka, qai vata tale tu ga ni tarai koya tu na tamani yaqona levu. Sega ni via kila koya na torch e cava sa coba tu. Ko na vatu ga ya sega tale ga koto ko na ni Vola Tabu ni kila koya, sini dua na vunau se lai cava lai caka. O na lako ga ni lai vosa ga vei ira na gone. A gutuwa sara na koya valotu. Nona qai gole ni sa lako sa caka tu na lotu. Lako tu ga na koya dabe sara mai muri. Varaviravi tu ko rogo liga tu rai ni vaqo ko me se tiki ira na gone. Levu na gone ra dabe tu kevaka e levu. Me na dua na vosa vinaka me na biuti vei ira na gone. Rai ni vaqo koya raica koya ni so na gone ra vaqi tu ira dua na kona. Qo ira sa na mataqali vosa toka e loma. Qo ira na mataqali gone sara vaqo me na caka vei ira na vosa ni. Rai sara vaqo raici ira na itubutubu ra dabe toka e loma sa mani dabe toka koya. Nona vakasama sa sini tiko na ka e vavulici tiko mai valotu. Na ka e tukuni tiko valotu, na ka e vunautaki, koya sa nona vakasama. Sa toka sara toka ga na ka me na vakarau tukuna vei ira na gone. Na gauna sa vakarau nona gauna kina me tu cake. Sa gole sara yani o koya e liutaka tu na lotu, sa tukuna sara mai, okay. Na gauna qo sa vinakata mo na sureti qasenivuli Koroi sara kina. E cei noqu tavale qo Koroi. Na sureti Master Koroi. Vakabauta ni vei kemuni na tubutubu, dau ni vesu turaga, marama, vei kemuni na luveda o ni kilai Master Koroi, koya e veiqaravi tu vakaqasenivuli ena nodatou koronivuli qoka. E Namosi, e na Vunikabi. O koya e qasenivuli tiko ni kalasi ono. Au sa keirau a dadabe vata tiko na bogi, au nanuma me dua mada na nona vosa vei ira na luveda nikua, me vaka ni sa sereki tu na vuli, me vakayaloqaqataki ira na gone ka soli vakasala vei ira ena vuku ni sereki ni vuli. Sa tu cake sara na noqu tavale, taubale cake sara. Nona taubale tiko ni vei kemuni na veiwekani, sa lako vata tiko ni kena sa select tu vakamalua na torosese ko coba toka i loma. Ko na gole tu ga ni a sa lai duri tu mai ko na dela ni tepeli cake. A na qai duri ga mai na tepeli sa sega tale, lako sara ko sa tiko na nona vosa. E ni sa tiko saka na gone turaga na italatala, sa e sara na ko vei ira na lewe ni lotu. Ni bula vinaka vei kemuni kece sara na turaga, marama, vei kemuni na lewe ni lotu. Vakatale kina vei kemuni kece sara na gone, qo sa raici ira na gone konakona, ra dabe toka qo na yasana mawi, e. Nikua e dua na ka marautaki vei au meu mai, e dua noqu vosa lekaleka vei ira na luveda, qo sa vosa noqu tavale qo. Nona luveda ra dabe toka ena siga vinaka nikua. Sa dua na ka na noqu balavu noqu cakacaka voli mai vaqasenivuli, sa vakamacala noqu tavale. Noqu cakacaka voli mai vaqasenivuli na loma ni tolu na yabaki. Sa qai matai ni gauna kau vakavinavinakataki vakatawa kina na nona veisureti me mai dua toka na noqu itauvosa, tavivosa ena Siga Tabu vinaka nikua. Ena noqu tu cake toka ena siga vinaka nikua, me baleti ira sara ga na luveda. O ira na luveda na isausau ni mataka. Na qai vaga sara vakaraici koni ira na tubutubu, e, na nodra sa kila. Vosa ni qasenivuli. O, sa ra vakaraici koto ni ira tubutubu. Me vaka ga ni sa sereki tu na vuli, vei kemuni kece sara na gone ni dabe toka, ni raica mai, ni raica mai na mataqu, ni raica mai na mataqu, nona qai vakatoka yani ya. Sa kukuna na tukituki, qai sa lako vata na kena sa taluva tu malua na nona torosese. Ko coba toka na loma ni siluvataga i loma. Ni vaka ga ni sini nona torosese. Sa vakamacala tale na koya. Dua na ka na levu ni noqu vinakata tu mo dau raica tu na gone. Me ra dau qaravi tu na loma ni dua na vuvale, me ra tubu cake. Me ra dau veivuke lesu tale kei na nodra dui vuvale, vei na nodra itubutubu. Me ra ni yaga kina veisusu. Kila vei kemuni na gone, ni gone ni, sa vakamacala tiko noqu tavale. Ni gone ni gole kina koronivuli. Kevaka o ni gole tiko ni lai qito, levu tiko na ka o ni lai cakava. Nanuma tiko o ta vata kina, rau buno tiko i vale. Sa rau vakamacala, vakamacala, vakamacala tiko noqu tavale qo, sa lakolako lai qai dua na nona vosa tukituki tu na tepeli ya. Sa na torosese ko coba tu i loma, sa yaco tu i duruduruna. Sa vakila noqu tavale. Dua na leqa levu sa tu qo. Sa mani vosavosa o koya, sa mani veiyawakitaka o koya na yavana, veiyawakitaka o koya na yavana me rawa ni tadreki na vale na torosese, sa ratou rai mai o ira na gonevuli, ira tubutubu. Dua na ka sa vakayamanati qasenivuli qo, na yavana sa veiyawakitaka mai cake. Toso ga noqu tavale vakamacala. Kevaka na sereki qo na vuli, kevaka o sa na mani gole, vei kemuni na gone ni rai tu mai, vakaraica mai, raica mai na mataqu, kua ni vakavinjika na ibe ko sa vosa ko vei ira na gone qo. Raica tu mai na mataqu, kevaka o gole dua na vanua. Nanuma tiko me kila tiko o ta vata kina, sa rogoca. Baleta sa levu sara tiko na gone ra yali tiko, sa kerei tiko na nomuni veigoleyaki, me ra kila tiko o ira na tubutubu dau ni veisusu. Nona qai vagaya sa nona torosese, sa yaco sara tu ga nona temo i ra qo. O nona qai vagaya sa kila o koya, sa vakarau lucu sara tu ga qo. Sa qai vinaka ni o noqu tavale qo vuli karate tale ga mai valelailai. Ko na gauna ga sa kila o koya ni sa valutu nona torosese. E vakamacala toka vei ira na gone. Kemuni na gone qo, kemuni tovolea mo ni dau sereki ni vuli qo, ni sa tiko i vale, tovolea mo vuli lesoni tale tiko ga. Nona qai vaga sa lutu nona torosese. Noqu tavale, nona qai vaga qai caqe cake mai nona torosese. Nona qai caqe cake ga mai nona torosese, qai tara tale ga na qai ga ko vei ira na lala vavakoso. Kei ira na gone, nona sa caqeta mai nona torosese. Tara ga ko ligana qai ga kei ira o koya. E cava, e dua vei kemudou e ca kina. Segai, sa tobo ni sa lutu qori. Niu sa gunu yaqona tiko sisili. Nanuma tiko na sulu o dara. Kua ni o dre cala. Lai dre tale ko na nei gone yalewa. Ia na gone yalewa qo tamani yalewa levu. Gauna sa lai duri kina i cake vakila ko ni sa lutu. Qai caqeta cake ko nona torosese. E cava, dua vei kemudou ca kina. Tamata skills toka o tavalequ qo, e, ni gauna sa kila kina o koya ni sa lutu nona torosese ra. Kevaka o sa tiko i vale vei kemuni na gone, qai caqeta cake ko nona torosese, qai tara tale ko ligana. Kevaka cava, e dua vei kemudou e ca kina. Dua na ka na levu ni nodra veiyanuyanu ira lewe ni lotu. Qai ra vakasamataka ni vosa vei ira na gone. Ira na gone, ira lara, nodra qai dabe tu ya. Sa ra dredre cuvacuva tu, e. Ia vei kemuni kece sara na wekada, ke o sa gunu yaqona tiko. Kevaka o sa veigoleyaki tiko vei kemuni kece sara na veiwekani. Ke o nanuma ni na vakaitavi valotu. Na sara vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vei Bunene, bula vinaka vata kina vei Wise Tuicakau, vakanuinui vinaka tu yani kei FJ Aste, bula vinaka mai na Schooner Road, sere me qai voti ga vei iratou na macamaca. Mai Sakoca, mabi ga vei Kereni kei Filomena, bula vinaka. Vei iratou tale ga na ilalawa ni Bill Tubiavu, dou bula vinaka. Vei Ioane Kamanalagi, cola vinaka Riki, sere ka tara me qai voti ga vei keitou na Kamanalagi family ga qo mai Naiyalayala, mai Nawaqarua, mai Ba, e. Vata kina vei Mats Dabia. Na sara vakalevu na sema tiko mai Bill Tubiavu. Loma tani qoka mai England, vinaka sara vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Kei ratou na ilalawa ni Mats, dou bula vinaka mai Niusiladi. Maca Adi mai Savu. Kei Tevita Rabosea, vinaka sara vakalevu na sema tiko. Ava Effect Smith, bula vinaka mai Avaiata, Duru, Solo, Naivalu mai Kadavu, vasu Tailevu, dou bula vinaka. Na sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuit. E nomuni toka dere veiqaravi Samu Digitaki, maroroi tiko na bula. Me cava tale gona ka tarava. Ni vaka